Hallo aula, woo jeit et dise Wäakj? Wie sent nu bie Dach, Wäakj 5. Mien Nomen es Utjefäa un wie doonen derch dit Buak derchgonen. 50 Doag Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen Oppgow. Soo, wie sent dise Wäakj wada bie Dankboakjeit un Ehestaunt. Soo, jie wundren veleicht, wuarom soo väl aun Dankboakjeit denkjen ooda aun dankboa, opp Enjlisch wudd ekj sajen, in thankfulness or gratitude. Danken fa waut wie han, daut, aus dee eenem daut nich schuldich to jäwen. Daut wudd veleicht soo sennen, oba eena es eenem sien Maun siene Ehefru, siene Mumkje, siene leewende Fru. Eena es nich de Heilja Jeist. Eena es nich dee, waut dee bloos emma en Ontofrädenheit un jleeft, jo, dee es mie daut schuldich, ekj bruck mie aul doa nich fa bedanken. Wan wie aus Frues respektvoll un Dankboakjeit to eenem sien Maun vehaundlen doonen, daut deit naturalisch de Leew en dee oppwakjen, daut deit äa Hoat halpen weekj moaken to eenem, un dee vehaundlen sikj dan dolla met Leew met eenem, un uk daut deit daut Hoat oppwakjen un to Gott, daut deit äa Hoat weekj moaken halpen to Gott. Daut es eent von onse Rollen aus de Halpasche, soo aus et sajcht en 1. Petrus 3 Varsch 1, ooda es daut, ekj kaun mol scheen kjikjen, waut et es. Jo, 1. Petrus 3, 1. Krakjt soo, jie Frues, siet june ieejne Mana unjadon, soo daut uk wan eenje daut Wuat onjehuarsom sent, dee onen daut Wuat muchten jewonnen woaren derch de Frues äa Waundel. Soo aus du läwen deist, soo aus du waundlen deist fa dien Maun, kaun dien Maun jewennen no Gott. Daut Wuat hia, daut meent de Bibel. Wie doonen kjeene Schreftstäden dän Maun väaprädjen, waut eena dan sikj noch mol rajchten wudd wellen, ooda dän denkjen halpen, ooda kjikj mol, de Schreft sajcht, de Bibel sajcht, du motst soo ooda soo. Daut es dit onen daut Wuat, daut eena werkjlich deit fa eenem sien Maun un fa de Menschen aus een Christ waundlen, aus een Christ läwen. Daut es waut daut deit jewennen toom Gooden. Nich wan eena nu sikj krakjt soo onschekjlich oppstalt aus de Onjleewje. Ooda eena bloos jeit eenem siene Jefeelen no, ooda eenem sien Wellen, ooda de Welt, daut es dan sajen, daut Frues sellen. Okay, wan dien Maun nich soo ooda soo deit, dan motst soo ooda soo, ooda die soo ooda soo oppstalen. Daut haft nuscht to doonen met eenem sien Maun, daut eena deit unjadon sennen, wiels dee es dee, waut daut kjrieen deit, oba et haft to doonen tweschen eenem aus Fru un Gott. Daut deit eena ut Leew to Gott un jehuarsom sennen to Gott, wiels hee leeft eenem ieescht. Hee leeft eenem, wiels wie sindje, schwiensche, onreine Frues wieren en ons Hoat un nich een reinet Hoat hauden. Bloos Gott auleen kaun eenem de Sinden reinwauschen un eenem vejäwen un eenem sien Hoat reinwauschen. Psalm 32, Varsch 11 sajcht: Siet froo em Hoat un freit junt, jie Jerajchte, un sinjt met Freid, aul dee, dee von Hoaten oprechtich sent. Aul dee, waut wadajebuaren sent, nant Gott, dee sent oprechtich un dee sent de Jerajchte. Nich wäajen wie sent jerajcht, wäajen Gott sajcht daut un wäajen hee moakt eenem jerajcht. Dankboakjeit han en eenem sien Läwen moakt daut gaunze Läwen seeta, mea Fräd un Fräd en eenem sien Läwen. Een Christ woat een von de gaunz schaftste un een frintlichet Jesecht sellen han opp dise Welt. Wäajen dee haft dee Kloaheit, de Sechaheit, daut wan dis Kjarpa ieescht wajchstoaft, daut dee woat een nieen, harlichen Kjarpa kjrieen, waut Gott haft jemoakt fa dee Persoon, fa dän Mensch. Un daut dee woat fa emma un eewich kjennen bie Gott läwen. De Bibel sajcht daut sea kloa, daut wie kjennen daut weeten hia nu aul, wua wie woaren hankomen aun jan Dach, wan wie stoawen doonen, aun jan Jerechtsdach. Ons aus Frues äare Roll es krakjt soo needich aus de Maunsmenschen äare Roll. Un onse Roll es aundasch aus de Maunsmenschen äare Roll. Ekj sie dankboa, daut ekj een Frumensch sie. Un de Roll von Maunsmensch es 20 mol soo schwoa un väl mea Oppgow aus onse un jehuarsom sennen. Ekj woa nich veauntwuatlich sennen to Gott, woo mien Maun haft siene Roll utjeläft to Gott. Ekj woa veauntwuaten fa jan Dach, woo ekj sie unjajedonen wia hia opp Ieed to mien Maun, soo aus nom Harn, soo aus toom Harn, un soo aus Gott mie roopen deed, aus ekj saul. Un woo ekj sie unjajedonen un ha Gott jejleeft, mea sien Wuat aus miene Jefeele ooda aus miene Erfoarenheit. Wie motten nich de Bibel raufrieten no onse Erfoarenheit no. Wie motten ons selfst noppstoppen un daut jleewen un doonen, waut de Heilje Schreft sajcht. Gott haft daut aula doahan jeschräwen, soo aus hee daut well han, un soo aus hee daut weet daut baste es fa ons. Un ekj kaun ut Erfoarenheit sajen, daut doonen soo aus de Schreft sajcht, daut brinjt soone groote Freid un Fräd en eenem sien Läwen, waut nich uttospräakjen jeit. Soo dise Wäakj, daut Ziel es Dankboakjeit, un von Hoat von Dankboakjeit to eenem sien Maun läwen. Un daut es eefach een sea kraftvollen Wajch, om eenem sien Bond, wudd ekj opp Enjlisch sajen, eenem sien Toopjefeel, ooda woo ekj daut mott sajen, un eenem sien Ehestaunt tweschen eenem sien Maun. Wan eena dolla deit en je Dankboakjeit läwen, nich grunzen, nich ontofräd sennen met waut eena haft, krakjt endoont woo weinich daut es, waut eena haft, ooda woo daut es. Een Mensch, waut doa een Deel Dinja haft, es nich mea Tofrädenheit aus dee, waut een Deel weinich haft. Tofrädenheit fangt em Hoaten aun. Soo, woo steit eenem sien Hoat? Un Gott nenkjrieen en eenem sien Ehestaunt, en eenem sien Ehestaunt en Tofrädenheit. Dise Wäakj, nemm de Tiet, om dien Maun danken fa dien Partna sennen en dit Läwen. Un dankboa sennen en de Fräden, en de Tofrädenheit, Fräd, un daut du die met am befriet hast. Soo, saj am dise Wäakj, ekj doo dit foaken. Aus ekj dit aunfangen deed, poa Joa trigj funk ekj aun met dit. Aus ekj dit Buak toom ieeschten Mol aunfunk to schriewen, funk ekj aun, foaken to mien Maun to sajen: Dankscheen fa mien Oomkje sennen. Dankscheen fa mien Ehemaun sennen. Un ekj sie soo froo, daut ekj mie hab met die befriet. Daut deit een Maun, wan een Maun to eenem aus Fru sajcht: "Ekj leew die", daut moakt eenem goot Jefeel un daut jleicht eena, daut well eena jieren hieren. Een Maun, Gott haft een Maun jemoakt, daut hee Respakjt feelt, krakjt soo aus ons Frues de Leew feelt. Un Dankboakjeit, wan du dien Maun Dankscheen sajen deist fa kjliene Dinja, waut hee fa die deit, daut moakt am krakjt soo goot feelen, aus wan hee to die sajcht: "Ekj leew die." Daut meent sea väl to een Maunsmensch, wan du to dien Maun sajchst: "Dankscheen fa dit ooda fa daut, ooda Dankscheen fa mien Maun sennen." Ooda best gaunz un goa diene Enstalunk en Tofrädenheit un Dankboakjeit sennen. Daut es nich jemeent, daut ons Läwen hia opp dise Welt emma leicht es. Dit es eene Welt, waut doll Trubbels haft. Oba en aul dee Trubbels kaun eena dankboa sennen fa de goode Dinja en eenem sien Läwen. Soo, de Bibelvarsch fa dise Wäakj es, sent mau twee Stekj, daut sent nich väl. Oba de ieeschte es Kolossa 3, Varsch 15. Un de Fräd von Gott rejia en june Hoaten, en woonem jie uk, dee beroopen sent, en eenem Kjarpa, un siet dankboa. Siet dankboa. Daut es soo needich, daut eena dankboa es fa aul de Dinja en eenem sien Läwen, daut Goode. Nu, ekj jleew, doa sent een Deel schlajchte Dinja, wua eena kjeenmol kaun dankboa fa sennen. Daut es onmäajlich, eena werkjlich kaun fa schlajchte Dinja dankboa sennen. Oba en de schlajchte Tieden haft eena uk noch Goodet, un fa daut Goodet kaun eena dankboa sennen. Soo, wan wie trigjdenkjen aun, waut meent Fräd? En jeweenelje Städ, daut Enstalunk ooda de Städ von Stell un Fräden. Eenem sien, wan doa waut passieren deit, nich emma fuaz soo oajch sennen, but freedom from disturbance or agitation. Soo frie sennen von emma fuaz soo sea oppjeräacht sennen. Daut kaun irjentwua mank Menschen, uk jrod soo en een perseenlichen. And, or to the temper of the mind, daut eena nich emma fuaz soo wuttich ooda doll wudd sennen, ooda fuaz soo sea oppjeräacht un aules feelen doonen. Eena kaun lieren, nich de Jefeelen aula nogonen, un daut es sea needich, daut eena daut deit, de schlajchte Jefeelen, oba een Stekj stell hoolen un denkjen, okay, wie woaren nich fuaz waut utholen met Wieed ooda waut doonen, oba Tiet nämen, toom du hast die een bät stell. En wesse Städen, David sajcht em Psalm, "I command my soul to worship the Lord." Ekj doo mie command, woo wudd eena daut sajen? Een bät es, ekj bemott miene Seel daut Gott veharlichen. Ekj saj dee soo, mien Hoat un miene Seel väa, waut dee saul. Frie sennen von Strieden, Jachen un aul soont daut. Frie von emma fuaz onruhich sennen un aules bodren loten. Frie von Angst un grooten Forcht sennen, von Anxiety, emma schwoa han met waut saul woaren, ooda aul soont daut. Stellet em Senn, ruhich un stellet en eenem sien Jewessen. Psalm 119, Varsch 65, sajcht et dit: Groote Fräd haben dee, dee dien Jesaz ieren, un nuscht kaun dee to Faul brinjen. Soo, wan wie Gott ieren doonen un siene Jesazen, Jesus ieren un siene Jesazen, waut hee ons jejäft haft em Nieen Testament, un wan wie am ieren doonen, aul Gott siene Dinja, dee sent rajcht, waut hee sajcht. Hee säd en daut Niee Testament: "Ekj doo junt een nieet Jeboot jäwen, un daut jie leewen sellen." Un wan wie daut doonen, Gott ieescht leewen, soo aus hee ons jeleeft haft, doaropp denkjen, doaropp schaufen, doaropp am en ons Jehuarsaumkjeit läwen, daut brinjt een sea grooten Fräd un Freid. Himmlischen Fräd, de Jeschaften vom Himmel. Nich strieden tweschen Menschen ooda mank Menschen. Fräd es nich bloos, wua nich met Wieed jesträd woat, bloos emma stell sennen. Fräd es Gott sien Presence selfst. Gott siene, es wan Gott hia bie eenem es, daut es Fräd. Bloos emma stell sennen un nich von waut Dinja räden, es nich Fräd. Soo opp eewent em Jeist en Dankboakjeit läwen. Dankboa sennen fa waut du hast. Nich bloos emma no daut kjikjen, waut du nich hast. Waut du hast en dien Läwen. Äten, Hus, auntotrakjen, Kjleeda. feinen Maun, ooda de Maun, dee schauft fein, dee vesorcht, daut jie emma to äten haben un fein Hus kjennen bennen wonen. Un Kjinja, Gott siene Leew, Gott leeft die. Daut du hast de Heilsgewissheit, daut du daut weetst, daut Jesus es fa die jestorwen. Dankscheen sajen to Gott em Jebäd fa sien Wuat. Dankscheen, Herr Gott, daut jie mie vondoag zemorjes aul wada haben oppjewakjt. Wie haben soo sea väl Dinja en ons Läwen, even wan wie uk weinich haben, wua wie kjennen dankboa fa sennen. Wie kjennen ons enstalen, woo wie wellen läwen, woo ons Läwen woat gonen. Woa wie bloos en Ontofrädenheit, en Grunzen läwen, ooda läw wie en Dankboakjeit, en Fräden vom Harn? Daut es onse ieejne Enstalunk, woo wie daut doonen. Daut kaun kjeen aundra fa ons sennen, daut mott wie selfst. Soo, dise Wäakj Dinja, soo, kjikj dien Maun en de Uagen un saj to am: Dankscheen fa mien Ehemaun sennen. Dankscheen, du best mien Oomkje. Ekj sie sea froo, daut ekj mie met die befriet hab. Doo nodenkjen aun Kolossa 3, Varsch 15, waut Gott doa sajen deit, un lot Gott fellen dien Hoat met Fräd un Danken un Danksajen. Low un pries dän Harn. Sea, sea väl von Psalm räden von een Leet opp de Reis no Jerusalem, Psalm 125, to sinjen. Soo, dee sent hia jewast un dee haben jesungen un jeloft un jepriest dän Harn. Dee sikj opp dän Harn veloten woaren, faust stonen. Gott sien Wuat es een Vespräakjen un daut es, aus hee daut sajcht. Dee woaren eewich bliewen, soo aus de Boajch Zion. Rut en Jerusalem sent Boaj, un soo es de Har en de eewich rut om sien Volkj. De Beese woaren met äare Harschoft nich äwa daut Launt bliewen, waut de Jerajchte toojesajcht es, daut de Jerajchte äare Henj nich no Onjerajchtichkjeit jriepen. Har, doo dee Goodet, dee em Hoat goot un fromm sent, dee oba de kromme Wäaj enschlonen, woat de Har met de Jlikjeltje toop vebaunen, oba äwa Israel saul Fräd sennen. Doa es Fräd en soone Menschen äa Hoat un en soone Menschen äa Läwen, waut sikj aun dän Harn hanjejäft. Gott siene Vespräakjen sent emma soo. Woa wie Gott siene Vespräakjen, sien Wuat leewa jleewen aus waut onse Erfoarenheit sent, ooda onse Jefeela. Dan Soton kaun eenem siene Jefeela gaunz omdreien, daut daut emma gaunz oajch jeit. Woa wie nich bloos onse Jefeela nogonen. Onse Jefeela aus Frues sent fa ons sea stoakj, oba dee sent nich emma Woarheit. Woa wie dee priefen jäajen waut Gott sajen deit en sien Wuat. Een bät trigjdenkjen un nodenkjen, waut daut meent, daut Fräd. Beides en dien Hoat, uk en dien Ehestaunt. Waut daut meent un waut daut loten deit fa die en dien Ehestaunt en Frädenheit wonen. Soo, woo deed dien Maun, how did expressing gratitude to your husband affect his mood or attitude this week? Soo, woo deed daut, wiels du dien Maun deedst Dank sajen fa dien Ehemaun sennen un daut du mootich wieescht, du freidst, du die met am befriet hast, woo vehaundelt hee sikj? Soo, dit es bloos fa die toom bät nodenkjen un oppschriewen un daut, woo die daut gonen deed un woo du kaust, un waut von de Wäaj du kaust wieda gonen met een Fräd un Dankboakjeit en dien Ehestaunt läwen, en dien Läwen em Harn. Daut dolschriewen un noch irjentwaut, waut du, wan daut mau schwoare Dinja sent, Dankboakjeit Dinja, waut du hast, dan woa dolschriewen un Gott daut äwajäwen un am vetruen. Soo, daut es aules waut vondoag. Ekj hop, jie haben aula eene sea scheene Wäakj un Gott sie met junt aula.